Ӟечбуресь, эфирын «Малы ке шуоно». Кун службае удмуртъёсты дасян борды мерлык басьтӥськыны чакла. Кадръёсъя резерве адямиосты ӵектоз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Та дыре ужкагазъёсты радъян но дэмланъёсты дасян уж мынэ. Йӧскалык резерве сюрон понна кӧня ке люкетэн вожвылъяськонэз ортчыны кулэ луоз. Валэктыны курыса ми вазиським «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроезлы. Кутӥм со положениез, но кӧня ке сётӥм на ай дыр редакционный, шуом, тупатонъёс пыртылыны. 15 нунал ортчыса ми нош ик пумиськом и со положениез юнматом ини, и со дырысен 90 нунал ӵоже ми кутскиськом ини бичаны заявлениосты, вазиськонъёсты. Вазиськонлэн формаез луоз интыямын интернетын но, асьме сайтамы но, быгато ми доры татчы вазиськыса, «Удмурт кенеше» вазиськыса, тодыны, шедьтыны, кызьы ведь. То есть адями нырысь вазиське анкетаен, заявлениен, куриськонэн. Собере ми люкаськом комиссиез, кытчы исполкомчиос сяна, «Удмурт кенешчиос сяна, ми ӧтиськом на экспертъёсты, озьы нимаськом ми соосты. Со адямиосты, кудъёсыз та удысын уже асьсэдыз, шуом, ну, кызьы ке возьматӥзы. И со комиссия пыр асьмеос учкиськом, и если ваньмыз кельше, яра ке, ми пыртӥськом со кадровый резерве со адямиез. То есть сыӵе кык этапъем ӵошатскон луэ, ведь одӥгез заочный, кыкетӥез очный. Вот, и кыкетӥез, кызьы мон верай, оперативный, со дась кивалтӥсьёс ини, и луоз перспективный, со бадӟым классъёсын дышетскисьёс, студентъёс, егит ӧнерчиос. Но валамон ини, татын кулэ ӧвӧл дыр соку ик шумпотыса малпаны, что котькуд, кин татчы пыроз, соку ик интыямын луоз, но кутскыны кулэ мар ке бордысь, и соин ик ми малпаськом, если та уж вырӟиз ке, ёросъёсын кутскыса, гуртъёсын кутскыса, асьмеос быгатысалмы котькуд, ну, шуом, быръёнъёс дыръя, муниципал кылдытъёсъя, Кун Кенеше, Кун Думае, асьмелэн уже вань со адямиос, кинъёс вылэ пыкиськыны быгатӥськом, кинэ ӵектыны быгатӥськом. Нош мукет кадръёсты, нылпи садъёслы удмурт визьнодасьёсты дасяны кутскозы Глазкарысь пединститутын. Кулэяськон бадӟым, шуо вылӥ дышетсконниын, но соин ӵош кышкытлык но вань, группа уз люкаськы шуыса. Кызьы озьы, кулэяськон вань, но 10 адямилы чаклам группа уз люкаськы шуоды? Ӵапак та но мукет юанъёсты сётомы туннэ куноелы. Туннэ студиын Ольга Никифорова, Глазкарысь Короленко нимо пединститутысь дышетӥсь. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ольга Петровна, вот нырысетӥ ик юан сётэме потэ: кызьы сыӵе малпанэ вуиды, что вот тани асьме нылпи садъёслы кулэ удмурт визьнодасьёс? Кыӵе ке мониторинг ортчытэм вал-а, юалляськон ортчытэм вал-а, кин ке куриз-а тӥледыз, заказ-а со, мар со? Сое ми туж кемалась малпамы ни вал. Малы ке шуоно, университетын начальной классъёслы но удмурт кыллы уг дышето студентъёсты, озьы ик нылпи садлы но. Но начальной классысь милям ворсаськиз, али витетӥ курсын гинэ со студентъёсмы, дасяськомы удмурт но англи кылъёслы дышетӥсьёсты. Ну, таӵе малпан, наверно, со милесьтым гинэ ӧз поты, сое милемлэсь куриз «Удмурт кенеш». Собере асьмеос но шӧдӥськомы удмурт нылпи садъёсын, кызьы Ижкарын, озьы ик Глазкарын но уг тырмо таӵе специалистъёс. Соин таӵе малпанэ вуимы, нырысь 10 адямиысен кутскыса, та ужмы пӧрмиз ке, мон малпасько, тросгес но студент бичаны быгатомы. Таӵе курон вань бере, вераны луэ-а, удмурт кыл тросгес улонын кутӥськыны кутске шуыса? Огъя мон шуысал бен, удмурт кыл тросгес кутӥськыны кутске, но со вераськон чотынгес, шуом, разговорный удмуртский язык, со выллемгес. Школаосын, уйпал ёросъёсты басьтоно ке, трос школаос ворсаськизы ни удмурт кылэз дышетонлы. Мон малпасько вал, сыӵе быдэс югдур быдэс Удмурт Элькунын шуыса. Но ӵем потасько мон мукет ёросъёсы но профужен, профориентационной ужен. И туэ мынам кылдӥз вуылыны Шаркан ёросэ. Мон туж паймыса но туж шумпотыса валай, отын нылпиос удмуртэсь шуыса. 26 ар институтын ужатозям, мон нырысетӥзэ профориентационной ужез быдэс удмурт кылын нуи кык школаын. Со вал, кыӵе меда школаос, Порос школа, одӥгез Быги школаын. Вот соин мон шумпотӥсько, но жалясько, милям уйпал ёросын школаос ворсаськемын. Со, наверно, районной администрацилэсь но сыӵе ужзэ ултӥегес каре дыр, мон шуысал, тросгес ужаны кулэ. И собере школаосын но, тани, шуом, 16-тӥ школаын вал милям удмурт кыл, али сое факультатив чотын гинэ. Невыгодно, шуо, собере директорлы ми вазиськон но Удмурт Кенешен гожтӥмы, милем выльысь гожтэт сётӥз директор, кудӥзлы ответ сётыны озьы ик чакласьком, пусъе, дышетыны кулэ ӧвӧл шуыса, со кун кыл чотын уг ужа удмурт кыл, соин, пе, нылпиосты дышетыны кулэ ӧвӧл. Вот сыӵе ответ милем сётӥз. Кивалтӥсь сыӵе? Кивалтӥсь сыӵе ответ милем сётӥз, со ачиз удмурт адями луэ. Соин со сыӵе ответъёс милемдыз туж паймыто. Тани, Ольга Петровна, мон тӥледыз кылзӥськисько и валасько, тӥ нылпиосты пединститутэ бичан понна ветлӥськоды быдэс Удмуртиетӥ, шуом. Удмуртиетӥ гинэ уг, мон потасько Кудымкаре но, со Пермь улос, собере Киров улосэ но потасько, Омутнинске, ну, Удмуртиетӥ, Удмурт Элькунэтӥ бен ветлӥсько. Шонер валасько, секыт бичаны али удмурт группае нылпиосты? Мон удмурт группае гинэ ӧй шуысал, али сыӵе быдэс югдур кылдэмын, туж кулэяське элькунмы физикаен дышетӥсьёслы, отын ӧжыт милям дышетскисьёс, отын но курадӟо, кылем арын удмурт кылэ бырйыны, бичаны быгатӥмы, физика милям, ну, ӧжытгес луиз, шуом, соин удмурт кыл гинэ ӧй шуысал мон. А нош тӥни таяз тани та выль группае кышкытлык вань-а, что нылпиос уз люкаське? Вань, вань, кышкасько. Кышкасько но оскисько, бичаны быгатом шуыса. Малы ке шуоно, татын 10 сяна ведь эшшо 10 удмурт Англие бичаны кулэ на. То есть тӥ кык группа люкалоды, та аре кык удмурт группа люкалоды. Вот тани та тани выль группа сярысь верано ке, та нылпиослы, кудъёсыз лыктозы дорады дышетскыны, соос кыӵе специальность, кыӵе ӧнер басьтозы? Соослэн луоз, нылпи садын ужаны быгатозы, региональный компонент, шуом, отын тросгес сётомы удмурт кыллы дышетыны, краеведение, вот со выллем предметъёсты, со сяна соос луозы на удмурт кыллы но литературалы дышетӥсьёс, то есть кык соослэн специальностьсы луоз, со паськытгес луонлык но сётэ вуоно уж бырйыны. Мон шонер валасько, Ольга Петровна, Глазовский пединститут вылӥ образование, вот тӥни та тани визьнодасьёслы, воспитательёслы, со одӥг гинэ асьмелэн сыӵе дышетскон нимы? Одӥг гинэ сыӵе дышетскон нимы. Начальной классъёслы, мон малпасько, ректормы пумит уз лу, Янина Александровна, вераськимы ни вал, малы ке шуоно, нылпи садъёслы начальной классъёсты одӥг Глазкар пединститут ӧвӧл со сяна. Милям ведь татын удмуртэз сяна ачиз но факультет вань, дошкольный факультет но, начальное образование, али соос огъязы, ну, бен вань сыӵе кафедрамы дошкольного и начального образования нимаське. Одӥг вакытэ ми сыӵе шугъяськыса, сюлэм шугъяськыса учкимы вал Глазовский пединститут шоры, малы ке шуоно, вот тани кафедра но быриз, дышетӥсьёс но оло луозы-а шуыса паймемын вал ми. Вот. Али тӥ кык удмурт преподавательёс дышетӥськоды шуыса валаськом быдэс пединститутын. Солэсь трос кулэ ӧвӧл отын. Ну, мон малпасько, милям али одӥгез творческой отпуске кошкиз Надежда Михайловна Люкина. Со выльысь вуоз, но кык тырмыт ӧвӧлгес, соин ик ми ӧтиськом университетын но кусыпъёс возьыса, Татьяна Ивановна Зайцева ми доры ветлэ, литератураез лыдӟыны уг люкетсэ. Мон малпасько, кызьы Янина Александровна нош, выль адямиос утчаны кулэ, мон малпасько, кинэ ке но егитъёсты кутомы дыр шуыса. Малы ке шуоно, мон малпасько, люканы быгатомы ик та группаез шуыса. Соку кык группа луиз ке, кыӵе ке но факультативъёс милям озьы ик вань, тани мынам, шуо, методика обучения удмуртскому языку в дошкольных учреждениях, сыӵе курсэ вань дошкольной группаосын, куинь, собере оло ньыль но бырйыны быгатомы, вернее, ньыль но дышетӥсь мултэс уз луы. А кафедра усьтон сярысь выльысь вераськон уг мыны? Мон со сярысь али номыр уг шу, со янгышез ӧвӧл, шуом, милям институтлэн гинэ сыӵе кафедра ӧвӧл шуыса, малы ке шуоно ведь психология, педагогика кафедраез али милям огъязы, куать муртлэсь, мон шуысал, даже тямыс муртлэсь ӧжыт дышетӥсьёсын кафедра али татын ӧвӧл. Со огъя быдэс кунын асьмелэн али озьы, быдэс Россиын. Жаль ук. Жаль. Историез-то бадӟым ук, историез чебер ук Глазовский пединститутысь, отын вот кафедра. Ну вот, Лена, учкелэ, вал вакыт, ку бадӟым кафедраосты пичи карылӥзы. Ми вить кузя гинэ ужаськомы вал. Али соосты огъян сыӵе политика мынэ. Оло, 5 ар, 10 ар ортчиз ке, шуозы, нош пичи кафедраосын ужаны кулэ, мон оскисько озьы луоз шуыса. Улон ведь котьку но воштӥське, но мон али ӧй шуысал, удмурт факультетмы, кафедрамы ӧвӧл ке но, удмурт группаосмы кытын ке но улынгес шуыса. Али ми кафедра иностранных языков и удмуртской филологии нимаськиськомы. Ну, иностранных языков, малы ке шуоно, англи но удмурт группаос, соин отчы милемды каризы. И отын мон уг шуиськы, уг шу, студентъёсмы кытын ке но выйизы со англи, ӟуч, отын ик милям историкъёс, географъёс, соос пӧлы туж яркыт адӟисько студентъёсмы, шумпотыса верасько, кылем арын Питере ветлӥзы, проект ми гожтӥмы, мынам кивалтэме улсын, «Удмуртский для всех». Отын басьтӥзы соос куинетӥ инты, Йошкар-Олае ветлӥзы, сыӵе бадӟым вормонъёс басьтӥзы. Али проект дасяськомы, соин ик туж сыӵе йӧно адӟисько студентъёсмы. И мон малпасько, пӧртэмлыксэ эшшо вераны кулэ на дыр. Глазовский пединститут и УдГУ, шуом, удмурт кылосбуръя, отын журналистика факультет, институт. Вот пӧртэмлыкез ведь бадӟым, тӥ татын сётӥськоды, тӥ дасяськоды дышетӥсьёсты и воспитательёсты, шуом. А татын? Мон малпасько, тросгес тодосчиосты дасяло, тодосчиос. Со пӧртэмлыкез луэ. Мыным потэ, что просто со сярысь тросэз уг тодо со сярысь. Пиналъёс, мон малпасько, со сярысь туж ик уг малпасько. Анай-атайёс, дышетӥсьёс сое пусъё. Тани пӧртэм школаосы но потаку, кызьы мон верай ни вал, дышетӥсьёс котьку но пусъё. Ми асьмеос быдтӥмы Глазкар пединститутэз. Соин ик дышетӥсьын ужамды потэ ке, дышетӥсь луон понна быдтыны кулэ Глазкар пединститутэз. Нош кыӵе ке но удысъя тодосчи, соку университетэз бырйыны луоз. Университетын но аслаз сыӵе умой интыосыз вань, милям но умой интыосыз, соин кыксэ но бырйыку, вот чакланы кулэ, яке дышетӥсь, яке тодосчи, бен, бен. Созэ но, тазэ но. Туж бадӟым тау, Ольга Петровна, шакыдъёкысь ми доры вуэмды понна, туж бадӟым тау, тунсыко рос-прос валэктонъёс сётэмды понна. Тау кылзэмды понна.